Udah sore, kemana sih ya, bukannya pulang? Kerja kagak, layak mulu. Mau minum air sampai habis ini galon nggak belum beli, kagak gablek duit. Cat dah ah. Mau ngutang malu, ngutang mulu. Ditanyain ntar bayar kapan, gua bingung jawabnya. Ah elah. Malah sialan, bukannya pulang, bener-bener deh ya. Eh, dari mana lu gini hari baru pulang? Ya elah, pakai nanya dari mana? Kerja kagak, ngelayak mulu lu kerjanya. Lihat toh, gua mau minum Aqua galon habis, mau beli kagak punya duit. Leh, lah lama mulut tuh sembiar banget Masuk, lu. Masuk, malu gua ada sama Epon. Emang ngapa sih kalau sini ngomel-ngomel? Masuk. Eh, udah. Elah, ngapa sih, Neng? Emang ngomel-ngomel mulu dah ah. Gua Elah. aus, Bang. Gua aus ya. Galon udah kagak ada isinya, udah habis. Gua mau beli kagak punya duit, Bang. Lalu isi aja, Neng, pakai air sumur. Lalu PA kali ya, gua suruh minum air mentah. Udah sana bikinin gua kopi, ngomel aja lu ah. Kopi lagi, ngasih duit kagak, kopi mulu, kagak ada kopi. Emang adanya apaan? Kagak ada, air aja kagak ada, apalagi kopi, Bang. Kalau mah bini kebangetan banget lu mah bini kebangetan Lu banget. yang kebangetan, bukan Kebangetan ada sih. kerjaan, orang mau kerja, Bang. Neng. Lu udah lama nganggur, emang betah banget apa emang nganggur? Eh dah, ngomong-ngomong ya, ngomong nyocos mulu ya, kalau pengen Bel kebangetan banget ngomong gua. gua. Nih dengerin, Neng, orang mah ya namanya laki dari kebun, harus nyari kerjaan kali aja. Nggak, di kebun mana ada kerjaan, Bang, lu ngaco. Nggak ada kali aja nih minta tebangin pohon. Siapa? Lah ono kemarin babe maun minta tebangin pohon. Itu gratis gua ogah. Nah, Sekarang mah nyari duit, Bang. Lu kerja apaan kek, Bang? Bang, kagak capek bang nganggur, Bang? Namanya orang khusus usaha, kesolok kemari kalau belum ada ya belum ada, kan belum Mau ada minum rezekinya. aja sampai kagak ada air, Bang. Sampai gua tonggeng-tonggengin ini, Bang, galon, Bang. Netes dua tetes kali, kirain masih ada, kagak ada, Bang. Ya Itu Allah. bang longsok aja nggak apa-apa. Orang zaman dulu aja, Neng. Orang zaman dulu tuh kalau minum air mentah. Lalu nyamain zaman sekarang sama zaman dulu. Zaman sekarang mah air udah pada limbah semua, Bang. Sama aja gua minum air Mana? gua. Tahu ah gelap nih, jadi ceritanya gua kagak dibikinin kopi ini. Gua udah perlu kopi, Bang. Lihat air aja kagak. Mau bikin kopi pakai apaan? Lu kok kebangetan banget jadi bini, Ngaco gua nih, mah heran banget gua mah. Makanya lu kerja, kerja, Bang. Masih kerjaan aja Gua tanyain. capek, sampai panci gua jual-jualin loh, Bang. Biar gua Ada. punya duit buat jajan anak gua. Lo mana kalau gini rumah dirapiin apa? Bikin pasangin rumahnya buluk banget ini. Ah, lah. Rumahnya kagak dirapi-rapiin. Gimana gua mau ngerapiin? Mager gua, Bang. Duit Eh, kagak, bocah, gua lu kalau nonton nonton aja jangan pakai ketawa. Kan malu-maluin tuh lihat. Jadi ditonton bocah tuh. Orang lagi syuting pakai ketawa-tawa, pakai ngomong kedengeran ntar masuk YouTube. Diam aja lagi ngomel ini. Ah, Ya tuh deh, bapak lu deh. Kerja kagak deh. La ilaha illallah, masih kerjaan gua udah pusing banget. Ah, bikin gua kopi ah. Gua udah puyeng banget Kopi gua. lagi dikata. Lu lihat ini air aja kagak ada. Laki kalau dari kebun masih di kopi pulangnya. Ah. Lu mau gua seduh? Eh, buset. Buset lah, seduh gua melepuh, Neng. Lu tadi minta diseduh katanya. Ngotok kulit gua. Lah kayak bagus, kulit ayam. biar lu Dah. putih, putih natural jadinya. Ilallah, tega banget dah. Udah kalau gitu gua tiduran di dalam dah. Pusing banget gua diomelin mulu. Ah. Pulang ke rumah kerjanya tidur doang, udah kayak hotel rumah. Ya Allah, Bang. Emang kenapa sih, Neng, kalau gua tidur? Ah, lama lu. Lu kan gua suruh kerja, Bang. Gua suruh kerja. Eh, kemarin no, Baba Samiun ngabarin gua, no, ngabarin gua. Besok dia katanya mau ngantenan anaknya. Terus lu suruh ngapain? Gua suruh nyuci piring itu, kan lumayan itu, Neng, kerjaan juga namanya. Lah kapan? Masih lama, Bang. Ya elah, Masih seminggu lagi gua suruh puasa gitu. ya elah lu ngutang dulu sono gua gua Ngutang lagi, ngutang lagi. Mau ditaruh di mana muka gua ini? Ya elah, Neng, kalau utang ngutang mah tinggal tempelin doang itu bon Lah di tembok iya, tembok iya. atau Lah kalau gue. ditanya kapan bayar lu ngutang mulu katanya gitu. Ayo. Iyalah. Punya gawean kagak? Ya elah. Kenapa sih ya lu gue dengerin berisik banget? Lah kalunya, Pok, gua disuruh ngutang mulu, Pok, di warung Pok. Gua kan malu, Pok. Ngutang Kenapa udah numpuk, mau? Pok. Kayak tetangga, tetangga pada ngeliatin lu apa yang ributin? Ah, saya juga heran, Pak Undoy. Saya mah jadi laki kan udah bener. Pulang sama pulang tiap sore. Lah, lu Lah, pulangnya kenapa bawa doang. duit? Lu bawa duit kesemek nih adek gua tau nggak lo? Emang apa dia? Lah adek gua lu kagak kasih nafkah. Eh, buset lah, Pok. Pak Undoy lah dari saya. Kalau Pak Coba Undoy itu kan orang-orang tetangga pada ngeliatin, orang-orang pada keren banget, rebo banget, yang emasnya, yang kalungnya pada panjang-panjang. Lah adek gua ini lompong-lompong. Lompong gua Udah lah. lu mendingan Rasain situ lu. lu minta out aja dah, out Eh dah. lah, lama-lama udah kayak main bola pakai out. Awet. Bukan begitu, kesian banget sama adek gua. Wasit dia, tahu nggak? Mata wasit. Bergaya. Kok, entar juga pada waktunya TV juga saya pakein segala topeng-topeng ondel-ondel, nanti saya pakein dia. Lah, si ngamen kali gue ya. Enak di lu. Adek gue pengen topeng monyet. Lah, yang salah lagi aja roman saya Apa ngomong. ondel-ondel kali? Sakit di situ loh. Ondoy, ini Kan udah tua bangka. Eh, buset deh. Kalau roman kan disebut, lah pikiran mah ada kok ondoy. Kagak bilang adek gue lebih nafkahin. Nih, makan gua liatin. Iya. Bajunya kagak salin-salin. Eh, buset. Eh, Neng, lu mah kalau mau makan gampang aja. Pokok, Lah, coba tuh tetangga pada ngeliatin lah. Udah biarin aja kok, tetangga mah. Emang paling begitu, Nih, ya liatin udah nih. langsung aja. Ini satu-satunya hiburan nanti lo kagak dandan-dandanin nih. Lah, itu kan ada si mewek Kasian itu. banget. Karena kan gua kalau nonton TV sama tetangga, udah tetangganya pelit-pelit banget, tau gak? Enggak apa, dengerin dulu ya. Lu benerin aja Bang Mimil, yang penting Bang Servis. Allah. Lu kata benerin kagak pakai duit, Bang. Lah, biar jual aja TV nama gua. Eh, Lah, jual nama lu emang laku. Ah, yalah. Udah sekarang gini aja, Pak Udo ya, Pak Udo kasih TV tuh kalung apa beras karung, kasih TV ntar saya bayar. Lah, lu ngutang mulu kerjaannya. Ya elah, ngutang ngapus ngutang Biar ngutang. kata ponakan juga ada hitung-hitungannya. Ya elah, Pak Udo ya, namanya kalau sama saudara mah udah kasih aja. Ntar ngutangin aja. Kagak punya malu, emang dia mah kagak punya malu. Eh, gitu tuh kagak dengerin. punya malu. Laki lu mah pikirannya Kagak jalan. belakang, belakang, Eh, bukan buset. depan. Kagak Lah, jalan dia mah. lah, elah loh. Apa itu? Lah. TV rusak. Kaki yang baru pulang dari kebun, diserang ngomong-ngomelan. Masuk Pulang makan, tidur, Udah ada teh jelek banget. nyari kopi, ketahuan air galonnya aja habis, minta seduhin kopi. Lah, mau tidur lah, mau ngantuk banget. Enak sana lu. Kita punya saudara begitu mah rasanya enak banget rasanya. Coba itu jelek banget lampunya. Kenakan gua disarain. Udah, Pak, jangan ngomong-ngomel aja, pusing saya sebut tidur. Ya. Ah, bodo amat, mau tidur. Ah, Becek lu. udah pada mandi lagi. Eh, salah ya? Keluar, bego. Iya. Eh, salah. Lu pergi dari sono. Lah, pergi kemana? Pergi lu keluar. Ini rumah Orang, eh, Pak, orang mata ngantuk mau kudu tidur, nggak mesti pergi. Ah, Ledek lu ya. Menantu apaan tuh lu, kurang ajar lu ya. Enak banget tuh ngeliatnya. Dasar laki lu cepet.